you can never substitute into efuna utata emntaneni Never. okanye efuna umama emntaneni. You'll never substitute. Nokuba laa mntana akakhuliswa ngutata, laa mntana ufuna utata wakhe. Wena mzali don't become a deterrent kulaa need yalaa mntana, which we do that ngenxa yereason ezahlukeneyo. Okusalayo umntana uyamdinga umama wakhe, uyamdinga utata wakhe. Yenza nje loo nto leyo athi umntu beadopthiwe esenzelwa yonke into bekho laa nto ilangazelela ukubona abazali bakhe bokwenyani. That's why kukho inkqubo ezifana nokhumbula ikhaya. Yeah, Umntu uhamba phaa khoyo yeah, kukho laa nto ngaphakathi. yeah, yeah. And nam into endiyithethayo mani, sukulwa amadali akho undistavise mntana wam. Suyenza ibuhlungu laa nto, because ibuhlungu laa nto because I have seen my mom doing it. But umamam at some point wathi nina aninayinyani kunazo, utsho ukuthi umamam aninayinyani kunazo. Ndagqiba ukuthi nani yagqiba ukuthi, and invalid laa nto ayithethayo umamam. But because thina asikho kwasa space sakho mama, thina sikwispace sethu sithi uhleli ke wena nalotata, thina zangafumani ithuba uhlala nalotata. Phaa esikolweni kuthethwa noma utatam. Uzobalisa ntoni, uzawuthetha ntoni? Wena ukhule notata wena mama, wayombeka utata wakho. Mna Inzima ukuzohlula ke ezaa zinto eziya uba ngoku awufuni ingathi le nto uyenza wena ayithathelwa ntweni. Iyafika yena uzothatha i-credit after so many years, but at the same time nabantwana bavuyela into yoba nathi ngoku sinotata. inkupho tatatam le yoba athi utatam umntu onikhulisileyo ngumama wethu, ningamlahli, nimsapote. Khange ndibe khona mna ngelaa xesha belindikinga. This is the greatest thing I have ever seen in my life! This is amazing!